Vidio sam zapravo da se ljudi stvarno boje, da je situacija dosta ozbiljna, da je dosta tih turističkih mjesta prazno. Bog svima, evo ja sam Stjepan, javljam se sa Tajlanda vezano za cijeli ovaj slučaj sa koronavirusom koji se trenutno dešava. Ali evo ja sam hodam jednom ulicom koja nije toliko popularna, nije turistička ulica, neka najobičnija ulica u gradu, 30 minuta od centra. I evo, kao što možemo vidjeti, zapravo je dosta prazno. Avion do Bangkoka je bio jako pun, jako turista iz Velike Britanije, dosta starijih turista. Pa ćemo vidjeti kakva je situacija tu oko ovih hramova, po ovim ulicama gdje je puno barova. Dosta dućana je zatvoreno. Ja sad nisam točno upoznat sa situacijom, je li to zato što je već prošlo radno vrijeme. Sad je neki 6 popodne u petak, pa je možda to razlog, ali kažem ne znam, nisam siguran. Vidim dosta da i dalje rade oni štandovi sa uličnom hranom. Ljudi bez problema jedu, život teče kao i normalno, mislim nema neke prevelike zabrinutosti. I u hotelu su nam rekli da kao nema problema kretati se okolo, da je sve relativno sigurno, ali mislim na kraju dana je dobro uvijek se pridržavati onih nekih osnovnih pravila, a to je kao što kažu da se peru ruke češće. Sad se nalazimo u jednoj ulici koja je dosta popularna među lokalcima. Tu su ovako te male trgovinice u koje oni inače idu. A opet sam jedini turist. Kao što vidite, bez obzira na tu gripu i virus, ljudi su dalje na ulicama, dalje se druže, stvari se prodaju, igra se loto. Evo sad smo u najpoznatijoj ulici turističkoj u Bangkoku, Khao San. Inače u ovo vrijeme Khao San je krcat, dakle ovdje se jako teško uopće može proći koliko je ljudi, ali danas izgleda da je prazno. Kad sam dolazio na Tajland, avion je bio pun i moja očekivanja su bila velika. Mislio sam da će biti kao što je bilo inače. Došao sam sa nekakvim pozitivnim stavom. Nisam jedan od onih koji zagovara to da je ta gripa nešto ozbiljno, nažalost. Mislim da je bila cijelo vrijeme prenapuhana situacija cijela i da je nekako su mediji bili ti koji šire paniku. Ali sam onda došao tamo i vidio sam zapravo da se ljudi stvarno boje, da je situacija dosta ozbiljna, da je dosta tih turističkih mjesta prazno, ako uopće ima turista. Pričao sam sa dosta lokalnih ljudi, dosta taksista, oni koji su zapravo najviše pogođeni cijelim ovim problemom, tim nedostatkom ljudi koji dolaze i koji od toga žive. I oni kažu da je problem realan, da postoji puno slučajeva trenutno. Tajland općenito je bio jedna od prvih zemalja nakon Kine koji je potvrdio slučajeve, ali trenutno se situacija stabilizira i postaje sve bolje. Ali na kraju krajeva šteta je već nekako na neki način učinjena i teško da će se do kraja godine promijeniti. Jako puno ljudi vidim da kašlju, kišu bez da stavljaju ruke na usta. Mislim, to je prije svega glavni način na koji se taj cijeli virus i širi i mislim da je to nekakav prvi korak, da jednostavno brinemo o tome kako se odnosimo prema vlastitoj higijeni, pa evo i peremo ruke, ali kako se odnosimo prema ljudima koji su oko nas, ako smo bolesni, ako kašljucamo i tako dalje. Mislim da ne treba sad odlučiti da ćemo odjedanput izbjegavati sve, da nećemo izlaziti iz kuće, da je to jedini način da se zaraza spriječi. Naravno da, ljudi koji su bolesni, kojima je nekakva karantena već određena ili potvrđena, ljudi koji rade ili se na čijem se radnom mjestu potvrdio nekakav slučaj, da karantina je najpametnija opcija, ali za nekoga ko živi najnormalniji život, mislim da ne bi trebao se skrivati doma u kući, zatvoriti u svoja 4 zida i jednostavno se nada da se to prođe. Mislim da život ide dalje, život mora ići dalje i nema potrebe za nekakvim prevelikim strahom. Može i ne mora se desiti vama, ali isto tako ako je suđeno nekako desit će se i ako ste doma, može vam donijeti dijete iz škole, može vam donijeti žena, muž i bilo šta drugo.
Tako da prije svega nekako imati to na umu, poduzeti sve mjere prevencije, ali na kraju krajeva ostati u cijeloj toj situaciji normalan i ne previše paničariti.